Шатар нааданда болихын тула хурса бодол, һонор ухаан, анхаралаа шэглүүлгэ, гадна һайн бэлэдхэл хэрэгтэй ха юм. Ехэ һургуулинуудай шатарша оюутадай улас хоорондын тэмсээндэ хари гүрэнүүдэй хабаадагшад баһал хаба шадалаа туршахаа ерээ. Шатар нэгэ 13 муравтайтай тоглож эхэлсэн. Тэгээд нэгэ сайн гэж бол хэлэхгүй. Гэхдээ ер нь бол хэмжээндээ бол тоглож байна. Только в этом год, да, потому что когда я приехал в Улан-Удэ, я хочу, умею играть в шахматы. Байгша ондо энэ мүрысөөндэ Уласаймнай хүдөө ажахын академиин, Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ гүрэнэй ехэ һургуулиин, Зүүн Сибириин соёлой дээдэ һургуулиин, Зүүн Сибириин гүрэнэй технологиин болон хүтэлбэриин ехэ һургуулиин эрхим шатаршад суглараа. Тэрэ тоодо Монгол, Хитад болон Таджикистан гүрэнүүдэй оюутад оролсоо. Хочу отметить, что в этом году он стал уже поистине международным, потому что в этом турнире принимают участие студенты из России, из Монголии, Китая и Таджикистана. То есть четыре страны сошлись за шахматной доской. И сегодня мы выявим сильнейшего шахматиста. С 2024 года Федерация шахмат Бурятии реализует проект «Студенческая шахматная лига Бурятии «Шатар». В 24-м году мы проводили очень много различных спортивных соревнований студенческих на базе вузов, ссузов республики. Сагаан һарын һайндэрнүүдтэ зорюулагдаһан оюутадай шатарай мүрысөөн Зүүн Сибириин гүрэнэй технологиин болон хүтэлбэриин ехэ һургуулиин дэргэдэ хоёрдохёо эмхидхэгдэбэ. Юрэ ехэ ба дунда мэргэжэлтэдэй һургуулинуудай оюутадай дунда шатарай мүрысөөнүүд саг үргэлжэ боложол байдаг. Гэрэлма Жигдэлмиева, Нима Раднаев, Буряад ТВ.